Good morning. Good morning, Olip. Ini shotnya. Jadi sebenarnya tuh aku tuh beli paket Scarlett. Terus kemarin aku nonton video Scarlett yang sama Twice itu kan kolaborasi kan kemarin. Terus kemarin aku kepo banget karena biasanya aku kan beli yang paketan biasa kayak gitu kan. sumpah ini beneran. Udah excited banget karena paketnya datang hari ini. Tadi paketnya udah datang, terus aku udah pulang renang, aku langsung kayak excited banget karena mau unboxing paketnya. Dan ini dia paketnya. Ini aman banget sih guys, soalnya ini tuh ada plastiknya. Terus di dalam plastiknya tuh ada kayak bubble gitu. Kalau misalkan video unboxingnya kayak gini tuh nggak enak ya, jadi harus fokus sama produknya gitu, oke?
desainnya gemes banget tahu, semakin sini makin gemes tahu Scarlett, apalagi makin sama dengan Trace itu ambasadornya. Wow, nih pertama kalian dapat ini, dia sahabat Scarlett. Terus di sini ada from Twice, cuy, gemes banget. terus di sini ada postcard gitu. Ini pada cantik banget, oh my god. Ini dalamnya cantik banget. Ini nak ya yang cantik banget. Cantik banget. Oh my god, cantik banget. Ini oh my god, look at this, cantik. Oh wow, ih gemes banget. Ini gemes banget. Dapat Taehyun tuh, dapat Taehyun. Ini berasa unboxing album ya, kayak excited banget tahu guys, soalnya setiap hari pakai Scarlett, terus ditambah sekarang ada paketan yang kayak gini, Scarlett with Twice. Guys, ini kapan lagi coba unboxing skincare berasa unboxing album, ini excited. I was wondering if maybe you'd like to go to the beach and maybe get a coffee after or something, if that's alright.
banget.